Sam pakhatna eng tholna tak misuak sual te rem ruat anga ngai lawa misual te kong po a ding ngai lawa musit tu te thut pha po a thu ngai lo mi chu a enga thole alom na chu lalpa dana ani zoka adan thu chu a chhuna zanin angai to thin ani chu tuiluang kya nga thingphun a hunte ara thin a hna po wai ngai lo ang hi ani a athil ti apiang chu a hmingil zelang misuak sual te ero chu chutiang anni lawa bu si thli in alen bo ang hi anni zok chu wangin misuak sual te chu rorel na ma chuan an ding thei lawanga misual te po mi fel te in khom na chuan an ding thei hek lawang lalpa chuan mi fel te kong chu a hresi thina misuak sual te kong ero chu a boralang Sam pahni na pathian lal than nam tin chu enga tinge an thin ura mitinin enga tinge thil sot lo an ngai tua lelal ten an ephoi huaya ho tu te po in lalpa le asyak thia chu an phiar hloma an phuar na te ti chatin an thrui swal te hi kan hne na ta ipai dayang u ti in wana thu chu anuyanga lalpa chuan anni ho chu anui zat burang chumi huna chuan thin urin an hne na thu asoyanga thinrim takin anma ni atimang ang to ang keima nge in katlang thiang him zai ona chuan kalal siam chu ka thutir ta ani ti in thurwa chu ka shildon lalpan ka hne na nang zong ka fapa ini e vo in hian ka hring chi ani midil ro ti chuan i ro chanatan nam tin ka pe ang chia kol kil top thlengin i rawatan ka pe bokang che anni chu thir tiangin itike anga bel votu bel an pai ke som ang hian i pai ke somang ati a chuti chuan o lalte u fing to ula learo rel tu te u thununin om to ro u tri chungin lalpa rong bol ula khur chungin lom ro u fapa chu fop ro u chuti lo chuan a thin uranga kong laka in boral da ange a thin chu a thok thuai don si a ama a anrin na ngat zong zong te chu an eng a thole Sam pathumna zinga chanpui di la tong traina lalpa mido tu te hi an vapung ta em mi bei tu te hi tam takan ni ka chungchang thu an soya pathiani na pui lawang an ti a nima sela olalpa nang chu ka velin ka pho ini a ka ro pui na le kalu dom kang tu ini e ka o in lalpa chu ka awa atlang thiang hi matangin mi chang thina keizong kamu chu kalomu hilta a ka han har le a lalpa chuan mi lo chel reng thina ni midowa mi hwal vel tu mi singkhat po hi ka hlau lawang o lalpa thola o ka pathian mi chandam ro mido tu te zong zong chu an biang ruwa i vosi a misuak swal te ha chu itibala chandam na chulalpa ta ani imal som na chu imi te chunga omro se Sam palina tlaya chanpui di la tong traina o ka felna pathian ka ko hun che chuan mi changang che kamang anin nangin mi ti thoveng thina mi khongai la ka tong traina hi mi ngai thak sakang che o mishing fa te u ka ro pui na hi engchen nge mual phona a in chantir don engchen nge thil engma alo hi in ngai na tanga dot thu in zon don lalpa chuan pathian ngai sakmi chu amatan ada sang ti hi shazok ro u lalpa chuan ka ko apiang in alo ngai thla ang hlaula thil ti swal su u in khumlai zola chuan in thin lungin in ngai to ula ngoi thia pro u felna in thoi na te chu hlan ula lalpa churing ro u thatna reng reng tu in nge mi hmu tir ta ang le ti tu te chu tam tak an om lalpa nang nge in email eng khan min han enang che an bu le an oin lo hlok changa an lom na aya
lom na na sa zok ka thinlunga hian I om tira thamuang takin kamuanga kamu hil bokang lalpa nangma nge hi ani ma ni chau pu a him taka mi om tir thin hi ni sam pangana hum turangen na olalpa kathua hian beng lo chila ka ngai tu na hi ngai tu ang che kalal le ka pathian ka au thom hi ngai thla ang che I hne na tong trai kanisia olalpa zinga chuan ka oi hi I lo hra thina nga zinga chuan ka tong trai na hi I ma an karel fel dia manga kalo ngai ven thinang swal na alom thin pathian inisi lova miswal chu I hne na an thleng lawang mi wang thuang te chu I mit mua an ding thei lawanga thil ti swal tu te zong chu I ho thin do thu soi mang te chu iti bora langa lalpan thi sen chua mang le bum mang mi chu aten riau thin keiro chu ingil nei na na sa taka wangin I ina kalo lu tanga tri chung che in ibiak in thiang hlim lam hoin chibai ka buk thinang che olalpa ka mel ma te awang hian I fel na awang chuan mi hruaila I kong chu ka ma a hian ti tluang ang che an ka a chuan rin om na reng a om lova an ko chung chu swal na hlir ani an shrok chu thlan in hong ani a an lein mi an fak der thin o pathian an ni ho hi thiam lo chanti rang che an ma ni rem ruat ngei te chu tluk pha nan mang ro se an bo chian na tam tak awang hian nam chhuak ang che I chunga an hel sia nangma a an rin na ngat zong te ro chu nangma chuan lom sela I hum thina wangin hlimin au kumkhwa hlom ro se I mingai na te po chu nangma chuan lom takin om ro se mi fel chumal I som don sia olalpa ani chu pho ang hian du sakna in I hwal velang sam parukna mang an lai tran pui dilna olalpa thin urin mizil hau sula thin rimin mithunun hek suang che olalpa mikhong ayang che ka chaw zo ta sia olalpa mitida mang che karu te hi anavek sia kanun na po amang ang em bokani olalpa nangin engchen nge mi thla thlam don le olalpa lokir le la kanun na chan himla ingil nei na awangin mi chanda mang che thi nu chuan nangma hria jengna a om si lova se ola tu in nge lom thu shil don che ka room na lama ka chawta zantin kamut na chu mituin a huwa ka khum chu ka mituin ka ti hu thin mu po ka mu thei ta lo melma awangin ka tapa ka mit po athim zota nangni thil ti swal tu zong te u mikal san vek ro u lalpan ka trap thom a sheto si a lalpan khongai ka dil na chu angai thlato a lalpan ka tong trai na chu alomang midau tu de zong chu an mual phovin an mang ang em anga an kir le anga voi le khata an lamual pho thutang sam pasari na dikta ka ro rel saktura dilna olalpa kapathian nangma karin na kangata mi tu te zong laka hian mi chandamin mi chan hi mangche chuti lo chuan chan him tu om lovin sakei bak nei angin kanun na hi pot somin asoi sada ange olalpa kapathian hetianga ti kaloni a ka kuta swal na lo om ani a ka thian chu swal na athung rul kaloni chuan ani enga kholoi lova mido tu hi ka chan him zok ani do tu hian kanun na hi umin phak mai ro se ani kanun hi leya chil thlu in karo pui na hi vaivut zinga da mai ro se olalpa thin urin thola mido tu te thin rimna dovin thokla katan inti harro dikna iphut si a ti chuan mitin in khom ho chuan hwalvel che ro se tin nang chu an chung lama chuan kir le ang che lalpan mitin ro a rel thin
olalpa keima ka felna le ka ril ru thatna om angzel hian ro mi relang che o misuak sual te sual na chu lo top to sela mi felte ro chu ti ngetang che pathian fel tak chuan thinlung te le ril ru te afia thin si a kapho chu pathian hne na om ama chu thinlung dik tak pu chandam tu ani pathian chu ro rel tu fel takani ani ni tin miswal te chunga lungni lo na nei pathian ani mi a hoi kir lo zongin ani chuan a khandai ata hriamang a thalngul chu a kwaya a peita thi na siam hrai te chu ama tha nan a siam ta diam boka a thal te chu al thein a siama ente swalna aveya ani swalna apaya dot thu a hringta a khwar khurum a siama thuk takin laya ama hum siama chuan atlata a swalna chu ama lu chung ngeya akir le anga rong taka athil ti chu ama chhip ngeya atla ang a felna awang hian lalpa hne na lom thu ka soyanga lalpa chungnung beraming fakin ka zai bokang sam pariatna pathian ro puina le mishing chanvo o lalpa kan lalpa leichung zong a hian iming chu awa tha em I ro puina chu van chunga te khian ida a mel male phubala tu ti daina turin nangma do tu ti awangin nausen te le hnute nelai te ka achuak chuan chakna itingeta ivan ikut chuak te thale arsi irwa tho te khi ka ngai to achang chuan mishing hi enge mo ania isya jengthin ni mishing fapa po hi enge mo ania ikan thin ni katichin ani chu pathian ai hnuai deuh chawini siama ro puina le choimoina ikhum tir sia ikut chuak chunga te hian thu inei tira ake hnuaya te engkim ida a beram le bong zong te nen ani ramsa te nen po chungleng sawa le tuifin riat sanga tuifin riat konga kalapiang te nen olalpa kanlalpa leichung zong a hian ihming awa tha em sam pakwana diktaka ro rel wanga lom thu soina lalpa hne na chuan ka thinlung zong in lom thu ka soyanga ithil makti zong chu ka shati rang nangma chuan kalomin ka hlimanga o nang chungnung ber iming fakin ka zayang midau tu te chu an tlan chiat vele ima chuan an peteka an boralani kata na omrenga le ka thuwa hian nangin mitran sia fel takaro relin lal thutpha chuan I thua namtin izil hawa misuak swal te chu iti borala an hming chu kum khotlai tluana tan I thai bota a do tu te chu an mangzawa kumkhwa atan engma neilovin an omta ikhoti chiao to te chu an ma ni sha jengna lamin aboral taboka lalpa ero chu kumkhwa atan lala achua alal thutpha chu ro rel na turin na buat saita ani chuan khovel hi fel takin ro arel sakanga thleibik nei lovin mitin ro chu arelang chuti chuan lalpa chu ne chia na tuar te tan chuan kulbing sang alo ni anga mangan huna te chuan kulbing sang alo ni ang ti chuan iming shatu te chuan an ringang che nang zongin lalpa nangma zong tu te chu ikalsan ngai si lo lalpa zai ona om chu fakin zai ula mi te zinga chuan athil ti te chu shil ro u thisen chua chal thin tu chuan an ni chu a reng si thina mere thei te au thom a thenghil ngai lo o lalpa mi khongai la thina kong kharata mi kai chuak thin tu mi ho tu te awanga kamang an na hi ente nangma fakna zong chu ka hria tir theina turin zion fanu kongka te chuan imi chandam na hian ka hlimang namtin chu an khwar khurum siama chuan an pila an len pharu ka te chuan an ma ni ke ngei a okta a lalpa chu in hria tira ro a relta a misuak swal chu ama ku chuak ngeya chuan a ok thina misuak swal te chu si ola an kir le anga namtin pathian thengil mang zong te nen chuan pachhia te chu thenghilin an om fo lawanga rethei te be seina chu kumkhwa chuan abo hek lawang olalpa thote mishing mai ngam che su se
nam tin chu imin hmuah ro rel sakin omro se olalpa anni chu ti laula nam tinin mishing mai anni ti inchero se sam somna dikta ka ro rel turangen na olalpa enga tinge hlataka idin thin le enga tinge mang an lai tia in thup thin le misuak swal te chapo na awangin mere thei te chu ne kin anom thin an thil swal ngai tua chwa te chuan an ma ni ngei ogro se misuak swal chuan a thin lung du zong a chuanga miduam chuan lalpa chu a pai thla a mu si thin misuak swal chuan chapo mel pu in a phut lawang ati thin angai tuana zong chu pathian renga omlo ti hlirani a om dan te chu englai poina nghet renga i ro rel na te chu chunglam hlataka a mu phak lawa a om daya ama do tu te zong la chu anui san mai thin a ril ru chuan ka nging lawang chuan zong thlengin mang angin ka om lawang ati a aka chu an chhelo na te ti der na te ti du da na te ina khata alei hnuaya chuan thil ti swal na le kholo na om khotina chan ruk na hmuna te a thu thina mun fian riala te chuan poi khoi lo mi te a that thin a mitin engma ti thei lo mi chu a chang ru reng thin ani sakei bak nein apuka a chang ru angin ani chuan fian riala a chang ru reng thina mire thei man turin a chang thina mire thei chu aman nge ya ti chuan a lenin a hnuk bo thin abok pera akuna engma ti theilo mi te chu ami chakte ti tlukin anom thin aril ru chuan pathiani na theng hilani a mai chu athupa engtika ma amulawang ati thina olalpa thola o pathian ikuthan lekte olalpa thola o pathian ikuthan lekte mere theite chu thenghil suangche engwangin nge misuak swal chuan pathian a hmu sita aril ru in iphut lawang ati thinni mu chu I hmu to renga ikuta thungrul turin thil ti swal le ti vuina I en reng sia engma ti theilo mi chu I hnena a in koltir thina panei lo tran pui tu ini thin kha misuak swal ban chu titliak la miswal chu aswa swal na zong chuak ang che I hmu lo thuai ma lo chuan lalpa chu kum khotlai thluana ta na lal berani a nam tin chu amaramata an boralta lalpa lemi chu la om taka omle to lo na turin panei lo le hne che na twar te ro rel saknan thu hnuai rol te du zong chu ingai thlato a an thin lung chu I bua sayanga I beng chu I ngai thlak ti rang